Selamat siang, Tribuners. Saya Rahmat Kurniawan, reporter tribunsumsel.com. Ini ada dua orang tersangka jambret yang diamankan oleh unit Ranmor Satuan Reskrim Polrestabes Palembang, dua orang jambret HP yang beraksi di Jalan Merdeka hari Minggu kemarin pagi. Di mano ini kito maling ini? 26 Ilir, Kak. Apa? 26 Ilir, Kecamatan Karang. Bobol konter, ya? Jambret. Cak mano ceritonyo tu? Jambret. Iya. Jambret. Cak mano caro nyambret, Kak, awalnyo? Ceritoke, cak mano kronologi? Dari rumah ke pasar, nyambret. Yang bawa motor siapo? Kawan aku. Ini? Iya. Siapo namo kito? Dayat. Dayat, Dayat. Jam berapo itu? Jam 7. Lah pernah tebuang nggak? Belum. Belum. Ngapo tepikir nak jambret tu? Itu apo? Nyambret apo kamu? HP. HP. Wong itu lagi apo? Lagi maraton. Lagi maraton. Jogging, jogging. Jogging. Lalu berhasil lah kemano HP? Nak kemano? HP. Hah? Kami jajanke. Di narkoba ya? Iya. Waktu ditarik itu korban nyampak dak? Cak mano caro kamu narik? Bawa motor langsung narik weh itu. Iya, motor langsung narik weh. Korbannyo cewek apa cowok? Cowok. Cowok. Kamu ketangkep ni cak mano, Kak? Apa? Kamu ketangkep ni cak mano? Tarik ya, kamu. Iya. Tarik. Warga apa polisi yang langsung narik? Kami dapat kami. Rami. Kami. Warga-warga tu lah. Iya. Jadi pas kamu narik itu tuh motor terbalik langsung ya? Tidak, ada dihalang warga. Waduh, ada warga. Sehari-hari apa gawe? Iya, iya. Sehari-hari apa gawe? Gawe, katik gawe, Kak. Apa? Gawe. Oh, jadi kamu yang narik ya? Iya. Itu kamu yang narik. Pilot. Nomor apo kamu? Ado itu nomor apo? Ado wong nomor ngalangi kami jalan. Oh, wong. Pasang badan, pasang badan. Kata wong depan tu kami masih di timbek. Nama apa? Rizky, Rizky. Rizky. Lah berapa kali? Nyambret? Dua kali. Dua kali. Sama ini duo. Yang pertama dengan siapa? Nomor 20? Lain. Lain. Dengan siapa? Kemarin nyopet, Pak. Oh, nyopet. Hah? Nyopet dewe, ya. Nyopet dewe. Nyopet di mana? Ih. 16. Nah, tebuang nggak nyopet kemarin? Tapi dak? Dak. Dak berhasil, eh? Dapat apa? Dan pas nyopet kemarin? HP. HP juga. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.